Anŭn jing yua kơ anai lĕ, kơ ta mă ngă bruă ta lĕ ta mơgôp samơ̆ thŭn dah kơ jih jang djuai ania ta wơ̆t ƀing dŏ pơ Thái hơ̆k mơak bĕ. Laih anŭn wơ̆t kâo ăt mơ̆n tơlơi hơ̆k mơak mơ̆n. Yua kơ mơ̆t anai, 10 mông, 11 mông mơ̆t hlăm anŏ čar Canada tŏk lơgah kơ Saint John Atlantic anai, jing hĭ ƀing gŏ sang amai Mơnŭk hơi ñu truh ta Saint John anai yơh 11 mông mơ̆t anŭn, tơm dih mơ̆ laih 11 mông. Anŭn yơh ta lĕ ta mơak yua kơ ñu truh. Kâo mơak mơ̆n yua kơ kâo hmâo gơyut gơyâo lĕ ƀing găp djuai truh. Anŭn yơh mông anai lŏ kơ ta ča nao kơ tơlơi ră ruai yăl dlai kơ kơnung djuai ania drơi pô, laih anŭn tơlơi hơdip hlăm tơlơi, hlăm lŏn ala ta dih mông anai kâo ƀuh lu yơh, tơlơi truh tơ lu tơlơi, tơlơi kơnăp mơñai, tơlơi arăng kơtơ̆ juă, tơlơi arăng sua hmua hlăm tơlơi kơtơr, tơlơi arăng plah mă hlăm hmua tơlơi hơdip ta pô, laih anŭn bơrai pŭk sang, hmâo pơtơđa bơrai sang kơ ƀing, hmâo tơđa tơlơi djuai ania ta sĭ mơnia, yua kơ tui lăng klŏng. Lu mơta ta ƀuh tơlơi kơnăp mơñai, wĕ mơ̆ng anŭn mơ̆ng lĕ. Abih bang ƀing ñu tơ hơi lĕ anŭn yơh, ta nao kơ tơlơi tĭng gôp. Jing anŭn yơh. Ta nao kơ tơlơi tĭng gôp, pơ̆t kơ lĕ tơlơi, yua lĕ tơlơi bruă anŭn lĕ, ih lĕ nao kơ tơlơi tĭng gôp. Ta tĭng gôp. Ta tĭng gôp ƀing pơ čar Mi, ƀing pơ čar Canada, ƀing pơ čar Thái Lan anai. Laih ƀing pơ čar Việt Nam dih, laih anŭn lu gah tring trang, laih gah yŭ, gah kur anŭn sĕ mơ̆n. Kơnung djuai ania ta pô, anŭn ta pô jing ta hmâo pơkă krơi wơ̆t lăng arăng klah mă jih yơh. Anŭn yơh ta ƀuh. Ta ƀuh sa tơlơi rơngot hning, sa tơlơi tơlơi. Tơlơi dleh dlan kơ djuai ania ta pô, anŭn ta pô ƀah. Đŏng anŭn yơh, rơkâo tơlơi pap. Anŭn yơh mông anai ta ƀuh, tơlơi ta rơngot biă mă. Yua ƀơ̆t kơnung djuai ania ta arăng dŏ kơtơ̆ juă, arăng dŏ ping, arăng dŏ taih, dŏ čăm, laih dŏ tơ Việt Nam, laih ta ƀuh lu tơlơi dleh dlan, tơlơi rơngot hning mông anai anŭn yơh. Kâo ƀuh rơkâo kơ jih jang ƀing ayŏng adơi ta, laih anŭn ta lŏ plang ta, ta tĭng gôp, lŏ plang ta, ta tĭng gôp, tĭng tôm wĭt, tĭng khăp wĭt, tĭng lir wĭt, găp ta pô, tĭng khăp wĭt kơnung djuai ta pô, tĭng khăp wĭt gŏ sang ta pô, mơsĕ si gŏ sang ta pô yơh. Sa ta lĕ sa drah kơtăk, sa kơnung djuai, sa tơlơi blŭ, sa bruă mă, 28 kơnung djuai ania ta pô. Hlăm prang dih ñu hmâo čih čua pơ kơ ta lĕ. Anŭn yơh ta ƀuh, yua ră anai. Anŭn yơh ta ƀuh, ră anai ta dŏ hrăm wĭt tơlơi tĭng gôp, dŏ hrăm wĭt tơlơi djŏ, hrăm wĭt tơlơi čang kơ hmâo tơlơi khăp, hmâo tơlơi pap wĭt kơ djuai ania ta pô. Lĕ čang kơ ƀing ta thâo đuaĭ tui, thâo lir wĭt jih jang bruă ngă, thâo đĭ kơyar. Anŭn ơ abih bang ƀing ayŏng adơi, ƀôdah dŏ pơ čar Mi, pơ čar Canada, laih Finland, ƀôdah Thái Lan. Brơi ƀing ta hmâo tơlơi hrăm ĕp wĭt, tơlơi tĭng gôp wĭt ta pô, laih tơlơi khăp wĭt tơdruă ta pô, tơlơi luă gŭ mpŭ wĭt kơ ta pô mông anai. Anŭn yơh, kâo čang truh lu tơlơi tơnap tap djuai ania ta. Pô truh hơi pơ čar Mi kriăp, pô truh hơi pơ Canada kriăp, pô truh pơ dih kriăp. Pơ tơngă kriăp. Yua hrơi truh bơnai anŭn ƀuh tơlơi pô tơđa, tơlơi hing ang, tơlơi mơdrŏng sah hơl dih hơl dâo, tơlơi ngui ngơr. Ta lĕ mơ̆ hing mơ̆ng dih. Mơ̆ng gah mơ̆ng Việt Nam truh pơ Thái ta lĕ krŭ duah lan anai dih yơh, ta lĕ. Samơ̆ truh bơnai luč jih. Thâo ƀuh kŏ, thâo ƀuh ku, lu lan lu anai dih ta lĕ tơlơi tơnap tap kơ djuai ania ta pô, anŭn ta pô. Yua tơlơi truh tơl, anŭn yơh kơ ƀuh. Ta lui rah hĭ mơnuih ƀôn sang ta pô, ta lui rah hĭ ană plơi pla ta pô, lŏn čar ta pô, lui rah hĭ. Ta lĕ djŏp găp djuai nui tơpul ta mơ̆ng đưm đă truh ră anai. Ta hơdip pơ tơlơi mơak mơdang ƀing dih ta arăng djai rai tuč kơnung djuai ania ta jih, Yuan kơtơ̆ juă ta lĕ ră. Jing jih Mi, lĕ jing jih Canada, jing jih Finland. Anŭn yơh. Samơ̆ Ơi Adai hrih jing brơi ta. Brơi ta hmâo tơlơi khăp, brơi ta hmâo tơlơi pap, brơi ta hmâo tơlơi thâo đĭ, brơi thâo pơdơyar bruă, brơi djŏp mơnơ̆ng ta bruă ngă Ơi Adai srăng pap brơi ta jih. Samơ̆ ta ƀu ngă, anŭn yơh ta ƀuh. Ta ngă pơ anai ƀu djơ̆ ngă dih, ƀu djơ̆ ngă dih, ƀu djơ̆ yua wơ̆t lĕ. Ta ƀuh. Ta ñu mơ̆ng anai kâo čang truh kơ jih jang ƀing djuai ania ta. Dŏ hlăm čar tơ Việt Nam, dŏ hlăm čar tơ Thái Lan, dŏ anai dih. Anŭn ta kơnơ̆ng brơi hrăm tĭng gôp, lĕ hrăm hmâo tơlơi khăp, khăp wĭt kơ tơdruă ta pô. Hrăm bi mlih wĭt tơdruă ta pô, anŭn mơ̆ng anai lu tơlơi tơlơi. Kâo ƀuh tơm dih arăng tah lăng, tah bră jih, nŏm nư̆, tơlơi ƀăng jang sang Ơi Adai. Anŭn yơh, Ơi Adai ñu mơ̆ laĭ lĕ hlơi pô brơi sang yang ñu, ñu či brơi sang yang. Ơi Adai, anŭn yơh ta ƀuh. Tơlơi dleh dlan, dleh dlan tơlơi ta lĕ truh tơl kơ djuai ania ta pô, anăn ta pô, ta ƀuh sa tơlơi rơngot hning. Kâo anŭn kơ tŏ kâo anŭn. Anŭn kâo ƀuh rơngot bĕ abih bang ayŏng adơi ah. Ƀiădah lĕ, đuaĭ ataih, ƀu lui rai ôh, plơi pla ƀôn sang sa yơh kâo dua yơh kâo ƀu lui rai ôh. Kăm duah tui wĭt lŏn mă wĭt plơi pla ta pô, mơnuih ƀôn sang ta pô, lŏn ta pô. Lăm lŏn ta anŭn hơget ta hmâo, kyâo ta hmâo, pơtâo ta hmâo, prăk mah ta hmâo, sah ta hmâo, kơsu kơphê ta hmâo. Leh mdê ta hmâo. Leh djŏp mơnơ̆ng ta arăng hmâo ta hmâo, dŏ kăm čai, dŏ kơ bơ̆t ñu lĕ ƀơi anŭn anŭn. Djŏp mơnơ̆ng ta yơh. Ta hmâo jih rŏng lŏn tơnah ta pô anŭn pô. Leh dŏ kơ ană ƀu lơi, dŏ kơ anai dih ta tui ngă, anŭn ta tui ngă, tui lăm rŏng sah đĭ ta. Yơh rah, yơh čar Thái, hrup čar Thái. Čar Thái, mơnuih Thái anŭn ñu hmâo mă bruă đơi ôh. Hmâo mă bruă ñu, ñu dưi bĕ, ñu plai bĕ. Mă bruă dleh dlan, mă bruă kơnăp mơñai anai dih anŭn gơnơ̆ng kơ čar arăng yơh. Nao ngă bruă ƀơi anŭn leh tơlơi anai dih anŭn gơnơ̆ng ƀing anŭn yơh. Anŭn yơh ta ƀuh. Ta anŭn hĭ ta thâo lui rai. Tơlơi mdrŏng sah pơ ta, tơlơi kơphê kơsu pơ ta, tơlơi pơđĭ pơyar mơnuih ƀôn sang ta, anai dih ta hnŏng mơ̆n anŭn tơlơi hơdip mơda anai dih. Pơ kơ boh lŏn anŭn yơh yôm snăk. Yua boh lŏn. Hmâo lŏn anŭn, Yuan pơmă, Yuan pơmsao. Prang đĭ anŭn mă mơ̆n. Leh ta lĕ Yuan anŭn pơmă mơ̆n. Djŏp čar mă. Dua tlâo boh čar. Ñŭt ƀu dưi ôh. Anŭn ta ƀuh. Truh ră anai yua kơ lŏn. Ƀiădah ta truh pơ čar arăng leh, wơ̆t ta tŭ ngă. Ta duah lŏn kơ plơi pla ta, mơtlaih plơi pla ta. Mơtlaih ƀôn sang ta dŏ ƀơi anih kơ pĭ pet, anih arăng kơtư̆ juă, anih arăng čăm ping tơ̆ng kơnua anŭn yơh ta ƀuh tơlơi rơngot hning. Plơi pla ta rơngot mơ̆, kâo rơngot biă mă. Hning biă mă. Tơlơi ta lĕ truh tơl, ta rai pơ čar arăng yơh ta lĕ mơak ôh, ta pơmĭn. Samơ̆ hmâo pô mơak, samơ̆ hmâo pô rơngot hning. Ta duah lŏn wĭt kơ plơi pla ƀôn sang ta, tơlơi kơnăp mơñai anai dih arăng ngă sat ƀai kơ djuai ania ta. Anŭn yơh kâo ƀuh sa tơlơi rơngot. Ơ abih bang ƀing ayŏng adơi hơi. Mông anai, brơi ta duah lŏn ta lir mbĭt, leh ta lir mgôp, leh ta mbĭt, ta đăm pơkah ôh pô anai, đăm pơkah pô dih, đăm dlăng pô anai mdê, pô dih mdê. Ta dlăng jih jang ñu jing sa. Samơ̆ tơl ta dlăng anŭn ñu djơ̆, hlơi pô djơ̆, hlăm anŭn. 14, 15 tơpul anŭn. 16 tơpul anŭn. Hlơi pô djơ̆ leh ta kơdŏ leh tui ñu yơh, ta ngă tui ñu yơh. Leh ta hmư̆ tơlơi anŭn, ƀu djơ̆ leh ta hmư̆ ñu ôh, ta črông hrŏm mbĭt. Mơ̆ sĭt leh ƀing mă bruă djơ̆ leh ñu khŏm črông hrŏm mbĭt, ngă hrŏm mbĭt, nao hrŏm mbĭt, jih jang bruă leh ta čeh jing hrŏm. Anŭn yơh thâo jing bruă lăm čar. Leh bruă hơčâo ñu anŭn, ƀu djơ̆ bruă ôh. Anŭn. Anŭn, anŭn yơh ta hrăm, mơ̆ng ta hrăm. Ta hrăm mơ̆ng čar Mi, ta hrăm mơ̆ng čar Prang, ta hrăm mơ̆ng čar Kanada, ta hrăm jih jang lŏn čar kiă kriê wơ̆t lăng, hmâo mơnuih tơlơi hơdip mơda kơ mơnuih ƀôn sang, hmâo tơlơi hơdip mơda, leh hmâo čar đĭ kyar mdrŏng sah, anŭn ta hrăm. Leh tơlơi kiă kriê wơ̆t lăng ñu kơjăp nanao hlŏng lar. Ta ƀuh. Anŭn yơh, ta tui duah. Ta tui duah, leh ta tui duah, leh anŭn ta tui duah. Ƀu djơ̆ leh ta tui duah, leh anŭn ta lĕ ƀing anŏ, ƀing klin, ƀing tơpul, ƀing sat, ƀing ƀai anai dih. Mông anai ta jing kơ dih ñu dlưh lŏn čar, ƀuh Liên Xô, Liên Xô mơ̆ hing mă ai, ñu lĕ Liên Xô Việt. Mơ̆ hing ñu djŏp pô yơh mơ̆ hing. Čăm mă tơhnal tuč ñu sụp đổ. Ñu dlưh lŏn čar tơlơi kiă kriê wơ̆t lăng ñu. Leh anŭn arăng mdê pơ kiă kriê mă, mdê pơ kiă kriê, mdê pơ kiă kriê mă. Anai dơ̆ng Rusia anai dơ̆ng. Gih dih dlưh dơ̆ng mơ̆n. Trung Quốc anŭn dlưh mơ̆n, ta lĕ tơlơi, ta lĕ hưi hing ang tơlơi, ta lĕ kơtang tơlơi song djŏp ñu ta ñu, rơnŭk đôč. Anŭn yơh ƀing kơ ƀu hmâo tơlơi kơjăp ôh yơh anŭn. Ta anŭn mơ̆ dŏ ƀu mĭn yua bơ̆t. Yua kơ ƀing ñu hơi kŏng jing, sĕ si kŏng san, sĕ si klin anŭn. Anŭn yơh. Mông anai mjing, gih mjing dlưh, mông dih mjing, gih dlưh, mông anŭn mjing, ñu dlưh. Yua kơ ñu hmâo tơlơi ta lĕ tôn trọng, hmâo tơlơi bi mgôp, hmâo tơlơi bi hrăm, hmâo tơlơi bi mpŭ kơ săp, hmâo tơlơi bi mpŭ kơ ayŏng adơi, hmâo tơlơi bi mpŭ kơ met wa ayŏng adơi, mơnuih jum dar ta pô, lĕ mpŭ kơ tơlơi gơ̆ hưn dah, gơ̆ ƀuh tui, gơ̆ ƀuh. Ta ƀu čang ôh. Ta hmư̆ tui, ta bruă ta čang, soh tŭ djơ̆ tŭ. Ih tui tui, ih tui kâo tloh tơ kâo yơh. Msĕ či. Msĕ si Tập Cận Bình. Lĕ msĕ si Putin, msĕ si ƀing Yuan, ƀing Hun Sen. Lu dơ̆ng. Cuba. Anŭn ta ƀuh. Nik tăm jing anŭn. Mơ̆ng anai ta khŏm mlih kơ mrâo. Anŭn ta khŏm mlih kơ mrâo, pơ ta mlih kơ mrâo. Ta mlih kơ mrâo. Mơ̆ ayŏng adơi. Ta mlih kơ mrâo lĕ ta phải mpŭ kơ ayŏng adơi ta, ta phải khăp kơ ayŏng adơi ta riêng gah. Msĕ si ta pô. Tơlơi ta mă bruă lŏn čar, tơlơi ta khăp kơ lŏn čar, anŭn lah. Anŭn yơh ta ƀuh. Tơlơi ta khăp kơ lŏn čar. Lĕ ta khăp kơ ƀôn sang ta pô, khăp kơ ayŏng adơi ta pô. Ƀuh nik nak ñu ta khăp kơ tơpul, quốc hội ta lĕ truh, quốc hội dơ̆ng khăp kơ ƀôn sang ta pô, anŭn ta pô. Anŭn yơh thâo jing bruă lŏn čar. Kâo mjing mă hrơi anai mjing, mjing kơdih tlưh yơh. Yơh, thŭn dua thŭn, tơlơi anŭn yơh lŏn čar, 10 thŭn, 20 thŭn, tơlơi kâo mjing tlưh. Msĕ snăn yơh. Anŭn yơh hơmpă mơ̆ng anai ta kâo mjing. Pơ ta hmư̆ ƀing ayŏng adơi ta lĕ, ƀing đĭ, hmư̆ ayŏng adơi ta hưn dah, hmư̆ ayŏng adơi ta lĕ đĭ nik mjing. Anŭn lah ñu. Anŭn kơ ñu mâo tơlơi kơjăp, mâo tơlơi ta lĕ nanao, hlŏng lar. Ƀu djơ̆ čar Mi, dŏ nanao ñu. Tăm tơlơi ta lĕ, tơlơi bum neh, bum sao, ta lĕ bum mĕ khua anai dih anŭn ƀu lĕ ta, ñu mâo tơpul ñu. Samơ̆ ƀơ̆t ta anŭn čang anŭn, anŭn čang kơ tơlơi kơjăp kơ lŏn čar, čang kơ tơlơi mdrŏng sah đĭ kơ mơnuih ƀôn sang. Lĕ thâo lăng đĭ arăng jum dar dơ̆ng. Pơ čar pô anai anŭn pô dih anŭn yơh Canada msĕ mơ̆n. Lĕ truh kơ ƀing England, ƀing Francis, lĕ lu ƀing čar arăng lĕ rơngai dih. Samơ̆ hing ƀing ñu ƀun, mâo ƀun ôh. Ih mâo bruă mă ăt ih hơdip mơ̆n. Anŭn, tŭ sang. Anŭn ta ƀuh. Ƀing kơ čar Yuan mâo bruă mă, alo kơ mâo brơi hŏ. Anŭn duñ, ih mâo, anŭn duñ, ta lĕ plă tơplĕ, mơtam ñu ƀơ̆ng čam, mơtam lah, ƀing klin, ƀing, anŭn. Ñu lĕ tay ñam mơ̆ hăng ñai. Tơdah ta mâo, ta ruă jơ̆ng tơngan ruă anai dih anŭn ƀơ̆t mâo prăk ƀơ̆ng. Anŭn mơ̆. Jing ta mă bruă samơ̆ čar arăng anŭn, čar arăng rơngai, čar arăng thâo mgôp, čar arăng thâo hiam, čar arăng thâo hmư̆ ayŏng adơi. Tui. Ih mâo tơlơi mă bruă ôh. Ih mâo tơlơi djŭ djăm tăm ruă, mâo tơlơi thâo tơlơi lor arăng thâo mơ̆n anŭn. Anŭn yơh čang kơ ta hơdơr. Ta thâo, anŭn. Ră anai. Anŭn yơh, ƀing ayŏng adơi, ƀing ayŏng adơi mơ̆n hmâo mơ̆n, lĕ gir kơtir mơ̆n duah lăm anai dih. Čang kơ duah lăm tơlơi ƀing mgôp, tơlơi ƀing khăp, tơlơi thâo mpŭ, tơlơi thâo čang anai dih. Lĕ jih jang bruă ta ngă, ta khŏm mpŭ kơ ayŏng adơi ta, thâo khăp kơ ayŏng adơi ta. Lĕ thâo čang kơ ayŏng adơi ta pô, kar ta pô, thâo hmư̆ asăp ñu lĕ đĭ, lĕ thâo sem lăng, lĕ jih ƀing ta anŭn, ih hơbôh, ŏng anŏ ai B hơbôh, ai C hơbôh, ai Č hơbôh, ai D hơbôh, lĕ ñu mgôp, ñu blŭ đĭ. Lĕ anŭn ta pơmĭn yơh, bruă ñu nik ñu mĭn anai. Bruă ñu mĭn anai, hră mơar ñu truh, lĕ anŭn ta pơ, yơh Yuan lĕ anŭn. Ta tŭ kơsem lăng anŭn, pă djŏ soh. Ta djŏ, ta tui, ta ƀu djŏ, ta lui. Jih jang anŭn ta plĕ hră, djŏ, tui yơh. Anŭn yơh. Ta ka ƀu hmâo tơlơi anŭn, djŏ anŭn. Ta hrăm nao bai Yuan, hrăm nao bai klin, hrăm nao bai arăng anŭn. Samơ̆ arăng kĕ kĕ wơ̆t lăng lŏn čar arăng hmâo sui yơh, ƀing anŭn. Đăp mlưh. Anŭn. Sĭt mlưh, mlưh či yơh. Ƀu hmâo lŏ jing, ƀu hmâo lŏ. Ta lĕ ƀrư̆, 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 ƀrư̆ luč jih mơtam yơh. Anŭn ta ƀuh. Ră anai hiư̆m pă tăm jing, anŭn yơh. Brơi ta mlih kơ mrâo, ta hrăm ƀĭt kơ mrâo. Jih jang bruă ta ngă, tơlơi ta li lŭm ƀĭt, tơlơi ta khăp. Khăp kơ phung ayŏng adơi ta, khăp kơ plơi pla ƀôn sang ta, dŏ ƀơi lŏn tơnah mơñai, dŏ ƀơi lŏn arăng kơtư̆ juă, dŏ ƀơi plơi tơngan arăng, plơi jơ̆ng arăng, arăng pơdjai arăng ngă kơ ƀuh lŏn tơl, lŏn tơl kơ ƀuh. Hơ̆k pơmă Yuan ngă kơ ta. Ta ƀing ayŏng adơi ta mơruă tai tơpôh mơ̆ lĕ. Yuan ngă ƀơi Việt Nam dih, ñu hơ̆k pơmă tơl, lŏn tơl ñu, yua lĕ plah ƀôn sang ñu, pah tơngan. Tơl hao, hao ta anŭn ƀơi, ta lĕ anai, lĕ kơ Yuan, anai dih lĕ kơ Yuan. Samơ̆ ƀing ayŏng adơi ta ka ƀu thâo ƀuh lăng anŭn. Nik ta ngă. Anŭn yơh čang kơ ayŏng adơi ta hmâo tơlơi ƀing mgôp, hmâo tơlơi lir wĭt, hrăm wĭt, khăp wĭt kơ plơi pla ta ƀôn sang ta pô, brơi ta ruă pran jua bĕ, ruă bĕ tơlơi khăp ta anŭn. Anŭn lah. Tơlơi ta pơhiăp, lĕ bruă ta ngă, hăng pô kŏ ta mĭn. Nik ñu jing. Anŭn lah. Anŭn kơ ƀuh sa tơlơi rơngot hning, sa tơlơi tleh tlan. Čang kơ jih jang ƀing ayŏng adơi ta hmâo tơlơi ƀing mgôp wĭt kơ mrâo dơ̆ng, hrăm wĭt kơ mrâo dơ̆ng, jih jang bruă ta ngă. Ta lui jih lăng hơđăp, ta mă lăng mrâo, ta nao lăng mrâo yơh. Anŭn ơ abih bang ƀing ayŏng adơi hơi. Anŭn rơkâo kơ ƀing ayŏng adơi ta. Ƀơi anăp anai, lu tơlơi kâo kiăng hưn, kâo kiăng laĭ samơ̆ mơ̆ng anai kâo ka ƀu dưi hưn đĭ. Klă sĭt đơ, gih dih srăng hưn đĭ, pĕ dơ̆ng sĭt dơ̆ng. Ih kơ bruă krŭ, bruă lŏn čar, jih jang ƀing ayŏng adơi. Djơ̆ lĕ kâo lĕ pơhiăp anai mơ̆ng gih jing. Ƀu djơ̆ lĕ kâo pơhiăp anai mlam dơi jing. Sa thun dơi jing anŭn ôh. Brơi ƀing ta kriăp, ta dŏ ruă gŭ ñu bĕ. Brơi ta pŭ kơ ayŏng adơi, ta khăp kơ ayŏng adơi ta. Mă tơlơi Yuan anŭn kơtư̆ juă, mă tơlơi Yuan ngă soh anŭn mơit hrơi. Mơit hrơi. Lĕ ta kâo ƀu hưn đĭ ƀơi Facebook, mă kâo ƀu hưn đĭ ƀơi anŏ YouTube, kâo ƀu hưn đĭ čơnai ôh, čơnai lĕ jing kâo mơdur kâo mă pran ayŏng adơi ta. Mă ƀing ayŏng adơi ta čang kơ hmâo tơlơi hriăm, hmâo tơlơi khăp, hmâo tơlơi lir mbĭt, hmâo tơlơi luă gŭ mpŭ hrơi lĕ anŭn čang kơ ta hriăm, lĕ ta tŭk hmâo lăng. Tơm lăng ƀing hlâo lĕ či lĕ yơh.